Hello my dear students, today we are going to discuss a new poem, and the title of the poem is The Ball Poem. So let us begin with the poet. The name of the poet is John Berryman. He was born in the year 1942 and died in the year 1972, and he was an American poet and scholar. Okay, so জন্ম হৈছিলে 1942 and his মৃত্যু হৈছিলে 1972. So this is a data which you need to just keep in mind. Okay, so then he was an American poet and scholar. So তেওঁ এজন American আছিলে আৰু তেওঁ এটা কালেকশ্যন অফ পম আছিলে, সেইটোৰ নাম আছিলে দ্য ড্ৰিম songs, আৰু এই যিটো কালেকশ্যন আছিলে সেইটোৰ কাৰণে পুলিটজাৰ প্ৰাইজ ফৰ পয়েট্ৰি তেওঁ পাইছিলে. So his works often explore themes of loss, grief and human condition. So তেখেতৰ যিবিলাক কবিতা তাৰ বিষয়বস্তু আছিলে লছ, গ্ৰিফ, হিউমেন কণ্ডিশ্যন. অ'কে, চ' এইবিলাকৰ ওপৰত কবিতাবোৰ তেওঁ লিখিছিলে, লছ, গ্ৰিফ, হিউমেন কণ্ডিশ্যন. চ' এইবিলাক থিমছ আমি যেতিয়া তেখেতৰ কবিতাটো আমি যেতিয়া পঢ়িম আমি ৰিলেট কৰিব বিচাৰিম যে এইবিলাক আছে কি নাই. অ'কে, চ' তেখেতৰ যিবিলাক কবিতাৰ বিষয়বস্তু এইবিলাক হয় য'ত আমি লছৰ বিষয়ে পঢ়িম, গ্ৰিফৰ বিষয়ে পঢ়িম বা জানিবলৈ পাম, আৰু হিউমেন কণ্ডিশ্যনৰ বিষয়ে জানিবলৈ পাম. আৰু এইবিলাক জানিবলৈ হ'লে আমি অকল এটা কবিতা পঢ়িলে নহ'ব, তেখেতৰ আৰু এটা দুটা কবিতা আমি পঢ়ি চালে আমি গম পাম. অ'কে, so to begin with the poem, the ball poem. So the ball poem is a reflective poem about loss and learning to accept it. Okay, so it is a reflective poem. And এই কবিতাৰ পৰা আমি এটা আমাৰ লাইফৰ এটা ৰিফ্লেকশ্যন আমি চাবলৈ পাম, য'ত কি হয় লছ আৰু তাৰ লছ আৰু এই লছটোৰ পৰা আমি কিবা এটা শিকিবলৈ পাওঁ যে সেইটোৰ বিষয়ে ইয়াতে উল্লেখ কৰা হৈছে. অ'কে, লছ আৰু লাৰ্ণিং টু একচেপ্ট ইট. অ'কে, লছ হোৱাৰ পাছত সেই বস্তুটো মানি লোৱা আৰু মানি আমি জীৱনত আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰা, এই কবিতাটোৰ জৰিয়তে আমাক কবিয়ে বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছে. অ'কে, the poet uses the image of a boy losing his ball to symbolize how individual experience their first loss and learn to cope with it as part of growing up. Okay, so ইয়াতে এই কবিতাটোত কবিয়ে এটা বল লৈছে. অ'কে, ইট ইজ এ চিম্পল, আমি ক'বলৈ গ'লে এটা মেটেৰিয়েল. অ'কে, ইটছ এ চিম্পল থিং, আৰু থ্ৰু দিছ বল দ্য পয়েট ইজ ট্ৰাইং আছ টু টেল that how a boy loses his ball and then he's taken aback. Okay, or he's trying to grapple with the loss, and from this situation he learns how to soak in the grief or loss, and then he tries to move ahead or will try to move ahead in life. Okay, এই লছৰ পৰা তেওঁ কি কৰিবলৈ আমাৰ কবিয়ে দেখাবলৈ বিচাৰিছে যে ফাৰ্ষ্ট জীৱনত চবৰে এটা লছ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে হয়, আৰু এই লছৰ পৰা যিকোনো লছ হ'ব পাৰে. এতিয়া যিহেতু এটা মেটাফৰ হিচাপে লৈছে ইয়াতে এই বলটো তোমালোকে অকল এই ক্ষেত্ৰত নহয়, মানে বলটো তোমালোকে লৈছে যে আমি জীৱনত বহুত কিবা কিবি হেৰাব লগা হয়, আৰু সেই বলটো ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে আমাৰ যিকোনো এটা বস্তু লাইফৰ. অ'কে, আৰু এই বস্তু যদি কিবা এটা বস্তু যদি আমাৰ হেৰাই যায়, আমাৰ মনটো নিশ্চয় কি লাগে, প্ৰিচিয়াছ যদি বস্তু হয় আমাৰ মনটো নিশ্চয় বেয়া লাগে. অ'কে, চ' আফটাৰ লুজিং ছাচ প্ৰিচিয়াছ থিং ইন আৱাৰ লাইফ we are obviously going to upset. Okay, we get upset, okay, in our life sometimes when you lose something in our life, and then we slowly try to cope up with that situation, and eventually we know the meaning of loss. Okay, and how it's strengthen a human being after coping up with such a loss. Okay, so
এতিয়া থিমছ অফ দ্য পয়েম মানে বিষয়বস্তুটো কি আছে মোটামুটি এইবিলাক আছে চোৱা লছ অলৰেডি তোমালোকে কবিতাটো অলৰেডি পঢ়িছা তোমালোকে গমেই পাইছা যে কবিতাটোত কি আছে আৰু নিশ্চয় তাতে আমি দেখিবলৈ পাইছিলোঁ যে কি দ্য পয়েম ৰিফ্লেক্টছ অন দ্য ইনএভিটেবিলিটি অফ লুজিং থিংছ উই ভেলিউ অ'কে চ' দ্য বল হুইচ ইজ material okay which for many may not be that precious but for that boy the boy in the poem that we have come across okay for him that ball was very precious okay এটা বহুমূলীয় বস্তু এই ল'ৰাটোৰ কাৰণে আছিলে আৰু এই বলটো হেৰাই গৈছিলে আৰু সেই হেৰাই যোৱাৰ পাছত তেওঁ কি হৈছিলে হি ৱাজ ভেৰি ডিষ্ট্ৰটেড অ'কে আৰু হি ৱাজ ভেৰি আপছেট তেওঁ আপছেট হৈ গৈছিলে আৰু তাৰ পাছত আমাক কবিয়ে কৈছিলে যে এই যে লছ হৈছে এই লছটোৰ পৰা তেওঁ কেনেকৈ এটা ইম্পৰ্টেণ্ট লাইফ লেচন লাইফ লছৰ পৰা এটা লেচন শিকিছে লাইফত অ'কে চ' এইটো এটা একচেপ্টেঞ্চ চ' মানি লোৱা চ' বিষয়বস্তু তোমালোকক মনত ৰাখিব যে এই কবিতাটোৰ বিষয়বস্তু কি আছিলে এটা আমি অলৰেডি পাইছোঁ যে লছ আৰু এই লছৰ পৰা লছটো হৈছিলে যে এই লছটো কেনেকৈ এই ল'ৰাটোৱে মানি ল'বলৈ বাধ্য হৈছিলে হ'ব লাগিব এজ এ হিউমেন অ'কে বিকজ লছ উইল is something which is common in our life and it will come and go it is never ending circle okay loss hoye thakibo amar life we have to face that loss and move on with our life okay so eneke amar life loss hoye thakibo aru lossor pora ami ki hoye thakim ako notun kiba eta bostu pam ako herabo so this is continuous okay so you have to accept such losses in our life okay then the third theme that the poem explore is the growth and maturity okay so this boy when he was small he valued that ball so much okay so much that he could not get his thought away from the ball so he was very upset okay so he could not give away that value he possessed for that ball okay and then he eventually tries to face the reality and grows from that experience so this was the first experience of the boy and as he grew older he gets to know the meaning of a loss and from this loss how one can gain experience in their life okay so these are the main themes of the poem loss acceptance and growth and maturity so loss will be there in life and you have to accept it and this will happen with growth and maturity so যেতিয়া growth আৰু maturity আহি যাব তেতিয়া নিজে নিজে এই বস্তুবোৰ এজন যিকোনো মানুহে বুজি ল'বলৈ সক্ষম হ'ব then we look at the overall gist of the poem that then it's a story of the poem narrates a story of a boy who loses his ball which rolls away into the water so this is the first lines of in the first few lines of the poem we get to know this that the ball rolls away into the water and after that the boy becomes very upset but কবিয়ে কি সাজেষ্ট কৰিছে যে উপদেশ দিছিলে যে এই যেটো লছ হৈছে এই ল'ৰাটোৰ এই লছৰ পৰা তেওঁ শিকিব লাগিব ওকে সো সাজেষ্ট কৰিছে that he must learn to cope up with his loss okay this experience serves as a metaphor for the losses he faced in life and the resilience needed to move forward okay and this loss itself is an experience for the boy and this serves as a metaphor it is a metaphor hisabe আমি ট্ৰিট কৰিব লাগিব ইয়াতে যে লছ আমাৰ হৈ থাকিব লাইফত এণ্ড দেন উই হেভ টু মুভ অন আৰু এই লছৰ পৰা আমি এই লছটো লৈ আপছেট হৈ থাকিলে নহ'ব আমাৰ কি কৰিব লাগিব we have to move on with our life we should not cling back to our past আমি অতীতৰ কথা ভাবি চিন্তা কৰি বহি থাকিলে নহ'ব আমি আগুৱাই যাব লাগিব কাৰণ লাইফত এনেকুৱা ধৰণৰ লছ সদায় হৈ থাকিব ওকে ইয়াতে কিছুমান পয়েটিক ডিভাইচেছ কবিয়ে ইউজ কৰিছে যেনেকৈ দ্য বলৰ এই বস্তুবোৰ তোমালোকে মনত ৰাখিবা ইমেজেৰী দ্য বল চিম্বলাইজ চাইল্ডহুড এণ্ড ইন'চেণ্ট এই বল যিটো ইমেজ এইটো বলৰ যিটো এইটো ইমেজ লৈছে এইটো আমি কি বুজায় এইটো চাইল্ডহুড বুজায় আৰু ইন'চেঞ্চ বুজায় চ' বল একচুৱেলি উই ৰিলেট উইথ কিডছ অ'কে স্মল বয়জ দ'জ হু প্লে উইথ বলছ অ'কে চ' এইটো চাইল্ডহুড আৰু ইন'চেঞ্চৰ লগত ৰিলেট কৰে এগেইন the poet uses symbolism okay the loss of the ball represents the inevitable losses in life okay আকৌ এইটো symbolic হয় the ball itself is a symbolic of losses in life okay
And then we have enjambment. The poem follows continuously reflecting the poem flows continuously reflecting the unbroken thought of the poet. So enjambment ইয়াতে কি বুজাইছে যে আমাৰ কবিতাটো তোমালোকে যদি পঢ়ি চোৱা এটা ফ্লোত গৈ থাকে ওকে সো কন্টিনিউয়াসলি এটা ফ্লোত গৈ থাকে তাতে আমাৰ ইমান ৰখিব লগা নহয় মানে থটছটো যিটো পয়েটৰ যিটো থটছ যিটো এটা লাইনতে এটা মানে এটা থট এটা ক'ব পাৰোঁ যিটো এটা কন্টিনিউয়াসলি ফ্লো হৈ আছে উইদাউট এনি কাইণ্ড অফ disturbance okay so this is enjambment okay so imagery symbolism তোমালোকে বুজিছে ইমেজৰি কিবা এটা হ'ব পাৰে এনেকুৱা এটা বস্তু আমাক কবিয়ে মানে words use কৰে যিবিলাক words আমাৰ মাইণ্ডত ইমপ্ৰিণ্ট হৈ থাকে ইমেজ এটা ক্ৰিয়েট কৰে ওকে দ্য বল ক'লে আমাৰ মনত এটা বল সেইটো শব্দটো হ'লে আমি কিহৰ লগত ৰিলেট কৰিব পাৰোঁ তোমালোকে নিজে চাবা ইয়াতে কৈছে ইন'চেন্স আৰু চাইল্ডহুডৰ লগত আমি বল শব্দটো ৰিলেট কৰিব পাৰোঁ ওকে so similarly symbolism কি হয় symbolismটো ক'বলৈ গ'লে কি হয় আমাৰ কিবা এটা বস্তু এটা লিটাৰেল এটা মিনিং থাকে কিন্তু সেই লিটাৰেল মিনিঙৰ বাহিৰত আৰু বেলেগ কিবা কিবি মিনিং থাকে যেনেকৈ আমি যদি কওঁ ফায়াৰ বুলি কওঁ বা অগ্নি বুলি কওঁ অগ্নি আমাৰ কি ৰিলেট কৰিব আমাৰ খং বুজাব হয়নে চ' এই ধৰণৰ বস্তুক আমি কি বুলি কওঁ চিম্বলিজম বুলি কওঁ চ' ইয়াতে বলটো এটা ইট ইজ চিম্বলিক অফ হোৱাট লছেছ ইন লাইফ অ'কে চ' ইট ইজ এ চিম্বলিক এনেকৈ মই অলপ অলপ ক'লোঁ যে অগ্নি ক'লে আমি লিটাৰেল মিনিং আমিতো অগ্নিয়ে বুজোঁ হয়নে জুই বুলি বুজোঁ কিন্তু তাৰ আমি কেতিয়াবা কওঁ সি পুৰা জুই হয়নে চ' সেইটো কি বুজাইছে সি পুৰা খঙত আছে হয়নে চ' সেইটো হৈছে চিম্বলিজম Similarly, metaphor, the ball is a metaphor for something something precious we hold dear. So all these things are what somewhat related. Okay, symbolism, imagery, metaphor, somewhat related. Okay, so these are some poetic devices which you need to remember when you go through the poem, and also you need to relate all these poetic devices when you try to remember the poem, because this metaphor helps you to remember the poem, what the poet is actually trying to say, what is the message the poet is trying to give. Okay, and another thing is what the poetic devices does is it gives us a impression of what as a picture. Okay, so it gives us a picture of the words okay that the poet is trying to use in the poem. Okay, যিবিলাক imagery বা poetic device ক'বলৈ গ'লে এইবিলাক poetic device মানে কবিতাৰ অলংকাৰ আমি ক'ব পাৰোঁ। এই অলংকাৰবিলাকে আমাক কি হয় কবিতাৰ ৱৰ্ডবিলাক আমাৰ মনত এটা পিকচাৰ বনাই দিয়া আৰু এই কবিতাটো মনত ৰখাৰ আমাৰ সহজ হৈ পৰে। অ'কে, নট অনলি ডেট অকল সহজে নহয়, এইবিলাক আমাৰ কি কবিতাটোৰ সৌন্দৰ্যটো কি কৰে বঢ়াই দিয়ে। অ'কে, চ' দিছ আৰ দ্য থিংছ ডেট ইউ নিড টু ৰিমেম্বাৰ while going through the poem. Okay, so this is the literary devices that you got. আৰু কিছুমান ইয়াতে important lines তোমালোকে মনত ৰাখিব লগা আছে, যেনেকৈ the balls will lose always little boy and no one buys a ball back. So one of the important lines, and this line emphasizes the irretrievability of certain losses and the need to accept them. Okay, irretrievability. Okay, irretrievability means যিটো এবাৰ হেৰাই যায় সেইটো আমি ঘূৰাই আমি নাপাওঁ। So here ball is something which you can get back. We can buy a ball. So ball actually does not represent a material. Ball here does not only represent a material thing. এটা material বস্তু আমি retrieve কৰিব পাৰোঁ। Okay, কিন্তু কিছুমান বস্তু আছে আমি এইবিলাক, so it is a ball, আমি অলৰেডি কৈছোঁ, it is a use kind of a metaphor. Okay, সেইটো বেলেগ কিবা এটা মিনিং বুজাইছে। Okay, so কিছুমান লছ আমি কি কৰিব নোৱাৰোঁ, suppose ধৰি লওক মেমৰি, অ'কে, পাষ্ট, অ'কে, যিবিলাক অতীতত ঘটনা হৈ গৈছে এইবিলাক আমি কি ঘূৰাই নাপাওঁ। হোৱাট উই কেন ডু, উই কেন অনলি recall those memory and we have to live with those memories only. Okay, then we have he senses first responsibility in the world of possession. এইটো কি বুজায় যে মেটেৰিয়েল যিবিলাক বস্তু সেইবিলাক পাৰ্মানেণ্ট নহয়, এই বস্তুবোৰ কি হ'ব আমি এবাৰ পাম, আকৌ কিছু সময় পাছত এইবিলাক আমাৰ লগত নাথাকিব। Okay, so it reflects the boy's realization of the impermanence of material things. So ball again is a material thing, it is just a thing, it is just a material, it's a thing of possession which we possess, and after sometimes we have to get rid of it, or it will get away from our life, and we need to live with these losses. Okay, so what we learn from this poem, the moral of the poem is that it teaches us that loss is an inevitable part of life. It encourages us to accept our losses, learn from them and move forward with resilience. So এইটো লছ এটা আমাৰ জীৱনৰ এটা পাৰ্ট আৰু এইটো হৈ থাকিব। So you need not worry about losses in your life, just you have to move on, accept your loss and move forward with resilience. এটা মনত এটা
বিশ্বাস ৰাখি আমি আগবাঢ়ি যাব লাগিব যে the things will get better in our life. Okay, so this is the end of the poem.